Kua tū anō ngā pou whenua e rua i tūkinohia rā e te ringa nanakia ki ō rāua tūranga i te taha o te huarahi e tūhonohono ana i a Tauranga me Rotorua. I kōrero atu a Hinerangi Goodman ki ētahi o ngā māngai o Ngāti Rangiwewehi mō tēnei take. He pou whenua kua ara ake anō mai ngā ākiritanga o te ringa nanakia i ngā marama kua hipa. E ai ki te kai, kaiwhakairo, te tohunga, te, te tohunga whakairo, a Rōpata, kei, ko te āhua o te, o te waka nei, e āhua pēnei ki ngā awaawa o taua wāhi. Tēnei te huarahi mā Ngāti Rangiwewehi kia tae atu ki Maketū rānō. Very honoured, uh, very good, um, just to know that uh, the personification of the tupuna is there looking down on all travellers. Ko tēnei tīpuna kuia a Taurikura, kua tū anō nei ki te rī a Tamarāwaho. Me tēnei poupou, he waka wairua ko Kererū tōna īngoa, e tū nei ki te rī a Kererū. Kua takahia ngā, ngā tūpuna ki, ki aua wāhi i ngā, ngā rā o mua. E kī, e ai ki ōku, ōku mātua, tēnei te wāhi ka haere rātou ki te pūpū i te, te kererū. i te pūpū, i te, te whai poaka rānei. Ahakoa kāre anō i mau te nanakia, nā nanakia rānei, nā rātou i mahi tūkino, tēnei me tērā atu hoki o ngā pou whenua. Engari ko te mea nui kē, arā kua mahana anō tēnei huarahi, tūturu hoki, he taonga kaitiaki, arā he taonga whakahirahira. He kaitiaki wēnei taonga mō te huarahi nā, kia kore ai ngā, ngā mea aitua e pāngia ki a rātou. Ko te manako nui hoki, arā kia tū motuhake tonu ngā taonga nei mō ake tonu. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.